Reka mere nk'uwushinga intahe, nk'umwungera avuga umupatiri wiwe, kuko nta handi nobihera. Patiri Amando yari umupatiri abushitse koko. Umugongo wamuhetse uragahoraho. Yari umupatiri w'umwigisha muhanuzi, atazi kurya umunwa iyo hageze guhanura ngo abantu bakire. Sinzi abanshingiye intahe ko igihe kimwe hari umugwi w'abubahwa bamutumiye, nk'uko bakunze gutumira n'abandi bakababwira ayo babona yobaryohera. We rero ngo aragenda arabakurugutura yishimikije ijambo ry'Imana. Ahejeje bano batangura kurabana mu maso. Kandi n'umupatiri azi kuyobora yegeranya nk'umwungere, ariko akegeranya abemeye kuba mukuri. Haleluya, haleluya. Imbuto ni ijambo ry'Imana, umuvye nawe ni Kristo. Umwemera wese azoramba mu myaka yose. Haleluya. Nga bibuka kandi bashingira intahe uyu muntu w'Imana Patiri Amando Kana. Ariko intahe nyinshi nizitavuzwe, kuko hari byinshi by'umutima bitavugirwa ku mugaragaro naho biba bifise akamaro. Nsabe mugabo ko intahe nkuru zashinzwe zo kwandikwa neza kugira ngo zize zigirire akamaro n'abatamenye uyu mutumwa w'Imana yaraye arengutse ibukama. Kuko akarorero keza uw'Imana duha ni ukugira ngo gashobore gufasha abandi guca muri iyo nzira nziza. Bakunzi mwese mwashize ngaha ngo dusangire gusenga. Mbega none muri iyi nyigisho mvuga iki ndeke iki? Reka mere nk'uwushinga intahe, nk'umwungera avuga umupatiri wiwe, kuko nta handi nobihera. Patiri Amando yari umupatiri abushitse koko. Umugongo wamuhetse uragahoraho. Yari umupatiri w'umwigisha muhanuzi, atazi kurya umunwa iyo hageze guhanura ngo abantu bakire. Sinzi abanshingiye intahe ko igihe kimwe hari umugwi w'abubahwa bamutumiye, nk'uko bakunze gutumira n'abandi bakababwira ayo babona yobaryohera. We rero ngo aragenda arabakurugutura yishimikije ijambo ry'Imana. Ahejeje bano batangura kurabana mu maso bati basha nukuri nimuze tumukomera amashi, aratwubahutse naho turi abantu bahambaye. Kandi barabyakiriye neza abo bantu bari bamutumiye, kuko barazi ko atigera avuga yiwe, yama ariko aravuga nk'uwoshwa na mutima mweranda, kandi ibyo nivyo bikuru. Patiri Amando yari kandi umupatiri akora ibyo yemera mu gutagatifuza, kandi akama yishimikije mutima mweranda atanga ububasha bwose. Niyagize amakenga akagira ati mbega ibi bansavye jewe ndabishobora, yaca yibuka ati si jewe ndabikora, ni Imana ibikora muri jewe, none ko atakinanira Imana ndabikora. Yakunda kuvuga ati: "Ugiye kwirukana amashetani utabanje kuyirukana muri wewe, uyirukanye mu bandi, aca yiyinjirira iwawe, kuko ahasanga bagenzi bayo bayiteze." Nico gituma yaguma yitwararitse kugira umutima usukuye kandi wuzuye mutima w'Imana, kugira ngo amashetani ntaronke ikibanza muri we. No kuvyerekeye Ukaristiya, ngira bamwe muracibuka ibyabereye hariya ku kirimba ca Monsignor Gikungu. Ngo igihe kimwe yoba yari karahereza inkuka y'imisa, ndabivuga ndavyikura koko siho nari, ngo yoba yari karahereza inkuka y'imisa, sinzi abikanze ko ngo Imana yoba iriko irababonekera mu zuba, baca ngo barasohoka baza ngo kuyiraba muri iryo zuba, arabareka. Mugabo ngo bagarutse yarazwe kubavugutira umuruturutu, ati: "Mwebwe musiga Yezu ari muri Ukaristiya kandi muzi neza ko ariho ari, mukagenda kurondera Imana yo mu bicu mutazi yuko ari nayo." Ibyo bikaba byerekana ko yemera rwose ko mu isakaramentu ry'Ukaristiya Imana iza kubana natwe by'ukuri. Umusaseredoti Amando Kana yari kandi n'umupatiri azi kuyobora yegeranya nk'umwungere, ariko akegeranya abemeye kuba mu kuri no mu rukundo, atari bimwe byo kurenzarenza ko ibyo ntavyo yarazi kurenzarenza ko. Wabwirizwa kuba uri mu kuri kugira ngo ube kumwe nawe, ukaba uri mu butungane bw'Imana kugira ngo ube kumwe nawe. Yari umuntu azi kuyobora. Cazira ko aho Patiri Amando ari habo bwiyorobetsi canke akajagari, ariko naho atashima birekura, byose yabigirana urukundo. Yari umuntu yuzuye urukundo kandi akagomba yuko bose bo abantu buzuye urukundo. Yibajije ko yakubabaje, yaca yihutira kugusaba ikigongwe. Byongeye mu byo ashinzwe, yari umuntu azi kwitwararika ubutumwa bwiwe no kuburangura neza n'umutima mwiza, ubona ko atari bimwe byo kwikurayo, mugabo agomba ko abashinzwe batunganirwa. Ndibuka mu minsi ya nyuma ngiye kumusezera ageze hariya mu bitaro, kubera ko nari namushinze muri bimwe, nari namushinze ko yoza araturonderera abasaseredoti beza bazi kwipfungisha neza, bazi kugirisha imyiherera abasaseredoti. Muri iyo minsi ya nyuma ari ku musego, bisigaye binamugora mbere kugira ngo ashobore kuvuga, yarinanase ambonye ati: "Na bwa butumwa bw'uzoza kutwipfungisha naramaze kuburongora musenye," ati: "Hazoza kanaka." Naramutangariye rwose, ndamushimira kubona yari mu bubabare nk'ubwo yarimwo, mugabo akabandanya yiyumvira ineza y'abandi nka Yezu. Naciye ndamubaza, kuko twaganira byinshi, narinzi ukwemera kwiwe. Yari umuntu yama ariko aravuga ati: "Jewe sintinyi urupfu, sintinyi urupfu, kuko urupfu rugera Imana yabishatse." Yari umuntu rero yemera rwose kandi nyene atatinya urupfu, nico gituma twavugana byose. Naciye ndamubaza nti: "None woshima ko ndaguha ubutumwa nanje?" Aramwenyura, murazi ko yari abizi. Aramwenyura ati: "Ego cane." Ndamubwira nti: "Nibyaramuka bishitse ukarenguka vuba, urambaririra Yezu ibi n'ibi n'ibi byerekeye diyoseze yacu, byerekeye abasaseredoti, byerekeye abihebeye Imana n'abakristo barayike. Umbaririre Yezu ibi n'ibi n'ibi byerekeye ekleziya yacu n'Uburundi bwacu. Ni kandi nanje ntuzunyibagire." Ntibyongeye, ikibanza kiboneka uzobandanya uranguriramwo ubwo butumwa bwose ndaguhaye ni harya muri foyer de charité y'i Bujumbura ndakurungitse. Ni kandi ntawe uzohagukura. Yarahimbawe cane rwose, ibigumbagumba biramufata, arakenguruka iteka ry'uko azokwigumira muri iki kigo, aha hari icoto c'urukundo hamwe n'abakunzi bitangiwe imyaka 25 yose. Ego nyene, Patiri Amando yari umuntu azi ico yemeye, akama yizigiye kandi akunda rwose uwo yemeye agakurikira. N'ubu rero, muri uko kwemera, twese uyu munsi nitwumve aho ariko aravuga nk'uko kwa Yobi ati: "Maze kwikangura, Umucunguzi wanje azonyicarika hambavu yiwe, amaso yanje amubona imbona nkubone." Nimushire amazinda mu kwemera kwacu twari dusangiye nawe. Patiri Amando ntiyapfuye, Patiri Amando arasinziriye mu Mukama. Abapfa nejo nejo bundi nibarya babaho batagira uwo bemeye, uwo bizigiye n'uwo bakunda, bakabaho batazi iyo bava n'iyo baja, kuko nibo bapfa akagirire bagahereza mu gaheza. Patiri Amando yemera izuka n'ubuzima buhoraho, yasinziriye rero kugira ngo ashobore kwitaba neza Umuremyi, amutume ukundi gusha: "Ndi hano Mukama, ntuma." Uko niko kwemera yagendeye, niko kwemera yatwigishije, niko kwemera yarinze ashengera gifise kandi agihagarariye. Nkako nyene yabayeho yemera uwu Kristu ahumuriza abiwe ati: "Abo Data yampaye bazonyegera, byongeye uwunyegereye wese sinzomuta hanze." Patiri Amando ntiyari yegereye gusa Kristu, yama ari wa wundi yihereza Kristu, akabeshwaho na Kristu, kandi akigisha abandi kubeshwaho na Kristu. Nta kindi kibanza rero Patiri Amando kimukwiye atari ukwiyicarira iruhande ya Yezu kumwe n'umuvyeyi wiwe Bikira Mariya, yama yambaza kandi atumirira abandi kwambaza. Muvukanyi wacu Patiri Amando, Imana yashimye kuva vuba muri uyu mubiri utubera urusago hano ku isi, yabishimye uko kugira ngo ikuronse umubiri uninahaye nk'umwe wa Yezu yazutse, umubiri utabugitangirwa n'impome n'ibirere. Ndiko ndakumva uturemesha twese aha dukoraniye ngaha, twebwe abakunzi bawe n'abatashoboye gushika ngaha mugabo bagufise ku mutima, uturemesha mu kuvuga nk'ivyo Dominiko Mweranda yabwiye abafurera bari bamukikije agira ave kuri iyi si, ati: "Ntimugire ubwoba bavukanye ngo ndabahevye, ubu rero niho ngiye kuronka akaryo ko kubagirira akamaro kuruta uko vyahora." Ego cane, uwutewe iteka akaba umweranda. Acagirira ibyiza isi yose kandi mu bihe byose. Dusabye Imana rero ngo ikutwakirire, Patiri Amando, wibere mu mahoro yayo kumwe n'umubyeyi Bikira Mariya, maze ubandanye utubera mu ngoro twese, uhereye ku ma foyers wakunda cyane, utubere mu ngoro twese, ngo umunsi uri izina tuze natwe dushike aho uzoba uri mu birimba by'Imana. None rero, muvukanyi Patiri Amando, Imana nirabe n'iki gihugu cose caje kugutera iteka no kugusabira, maze ininahazwe mu rupfu rwawe nk'uko wayininahaje mu buzima bwawe. Amen.